Yapvo ye Erdarasa, yo hambwa isa indjiyo harimwa ye udobo harimwe mnofu. Pvala randisa pvo ingi numéro 1, 2, 3, 4. Ridja harimwe 80. Yapvo hambwa Firauna hasangamia. Musa hasa havuku ne le baya la Firauna pvaha. Apvaha Musa hakaundja harimwa baya la sa tsena dziro raha ne la Firauna. Musa apvaha ngudjo kaugabilisha nde le baya lahe Banu Israila tsena. La hawla wala quwwata illa billah. Apvaha le baya pvaka litsidja Banu Israila. Musa hamba, subhanallah. Ngamwandzao Mungu wasaya. Ye kamdjaona ze miujuza nazifanya Misri pvala pia. Kamdjaona ye mbuda ila. Kamdjaona mndru wa madji na uheza. Kamdjaona zila, Banu Israila. Kamdjaona ye shahula shakauha zinyama. Kamdjaona mabibi ya kula Mwenyezi Mungu, Allah, mwamwamini. Kamdjaona Mwenyezi Mungu ya mhifadhwini na Firauna pvasa, ndapvaha. Pvanu hata kamdjawaswili. Iyo tsi ndrongo zapvira des années, mdjo kudambilwa hadisi. Ndapvaha, apvasa, apvasa inu. Mwono Firauna hazama, ye mbuda yahangu yinu tsireme, ye bahari ipasuha, kamdjafa, mbiri mi nanyi, ye bahari iredjei Firauna hazama. Kamtswandza mwabude Mungu yanipveha mi mtrume Musa. Ngamwandzo Mungu wa sanamu tsena hama ndo wandru wala. Badi nyi wandru na buda. Badi Banu Israila nyi wandru na buda. Musa nerveux. Hashangaya. Badi wenzatru. Wa continuer wenzao. Waswili harimwe Sina, nde ardhu ya Sina. Waswili harimwe ardhu ya Sina. Wala Banu Israila waswili hula Sina. Wakati wo ndo wa Madiana. Ndo mdji wa Madiana. Musa rida wabaliya wende Madiana. Wakati wo ndo hirwa Madiana. Apvasa inu yo parwa Sina, waswili. Basi hata wadjo waswili Banu Israila. Wambilwa, namrenge ze nyumba zilo hunu. Myenshi, ene mndru atsahe pvanu, yalale, yawahemba nyumba wa, yapvo ngaridjo wenshi harimwa mdji unu, rifanye ntsi yahatru. Ngapvo nyumba tsa zinu zilo hunu zitsona wandru, Musa wambia ze nyumba zinu katsina wandru. Ngapvo mazamba, ngaridjo ulima, ngaridjo upiya, haina mndru apvasa, inu ntsi yahatru. 600 000 ngedjo utoshe ntsi inu. Besho ngasi 2 millions, 5 millions, kapvatsi tabu ngaridjo uyenshi apvasa riwaswili inu ntsi. Mwenyezi Mungu asa rinike ardhu inu, ngaridjo uyenshi hunu. Wala Banu Israila wadungana délégation. Wadja wambia Musa, ukaya Musa, inna shamsa har, le djuwa ngilo kali. Ça fait chaud. Ika ngwandzo riamini Mungu wahaho bo Musa. Riamini za kweli, rikubali Mungu ya upveha ka umtrume. Ambia Mwenyezi Mungu yaripvesheye ivuli. Udjo ivuli, tsidji mndru amba sombre, tsidji mndru amba ombre, omuhimu. Reka ombre, reka sombre, reka kokombre, omuhimu ndo tsotaye ombre, omuhimu shivuli. Eka ngamdjo amba iyo sombre, eka ngodjo amba iyo ombre, eka ngodjo amba kokombre, omuhimu inaitsoka yembre, yembre, inaitsondja yembre. Shivuli. Banu Israila wamba ya Musa, ambia Mwenyezi Mungu yaripvesheye ivuli. Haina mndru eka roho dahoni hahe, shido mdunga shike hama mwavuli, shido mprotégé ne le djuwa. Basi eka huzifanya, ngaridjo amini ka umtrume. Mtrume Musa amba kapvatsi tabu. Eka ye muujuza wo udja, ngamdjo amini, ngaridjo amini, muhimu muujuza. Mtrume Musa amba kapvatsi tabu, Mtrume Musa omba Mwenyezi Mungu amba Rabbi, hari ngwandzao ivuli, watsidoremwa ni djuwa, watsidoremwa ni djuwa, watsitsaha le djuwa. Mwenyezi Mungu amba harimwa Qur'an, ونزلنا عليكم الغمام. Indi Qur'an, ونزلنا عليكم الغمام. Mwenyezi Mungu amba tsiwapvesheya shivuli. Amba tsimpvesheyani shivuli, ivuli. Haina mndru ya roho hahe harimwa Banu Israila, ngutsoparisa ngapvo ivuli pvo mlango dju shimlindao. Subhanallah. Ngutsoparisa ivuli, shilo pvo mlango dju ngashimlindao, ivuli. Shimdungu, ngutembeyo, mvuli, shimdungu. Ngalaezi. Angalia, ondro wanu Mngu wanika sha koli ondro faze roho, ondro faze roho Banu Israila. Eka mndru ambilwa ye Yahudi mndru naye usiu, eka mndru ambilwa kapvanu we Yahudi mndru naye usiu, eka mndru ambilwa kapvanu nde Banu Israila mndru naye usiu pvafi. Ha! Shevuli shidja, ye Qur'an yamba, ونزلنا عليكم الغمام, apveha shevuli. Mndru ngu roho, ngupariso shevuli ngisho mlango dju ngashimlindao. Ngwendo ho shindoni, shevuli ngishimdungu dju. Nge normal. Hatembeya katsuremwa ni djuwa, wazunguli. Musa hamba, ye shevuli shidja, ena mstaghfiru, mtubiye, Amini Mwenyezi Mungu, mdunge zo nahamba. E Banu Israila wamba raha. Raha. Musa hamba raha djetse. Yenga mwandzo djetse. E Banu Israila wamba ashe. Ngotsodjo kandza urishanje hasibabu ivuli sha dzuba. Utsa urishanje hasibabu ntrongo za shivuli. Non, non. Eza djiri ndazi. Ye Banu Israila wambiya Mtrume Musa uka, ya Musa, kayira pvahe eka ngwandzo riamini risilimu za kweli, yarifanye. Hambiya Mwenyezi Mungu yaripvesheye shahula shileho mbinguni, shidzube rishiwone he matso. Ye shahula shidzube djau he matso. Shidzube rile rinwe. Ba shinu shahe ziunga mi ntidjinti ni yende. Non, non. Katswandza mayembe na tsidji. Mwambiye yapvehe shahula. Nanje. Shilo mbinguni, riwone djau he matso, pvo emeza idzubao, rile. Basi eka ufanya omuujiza wo bo Musa, ngaridjo para le shahada. Ngaridjo utwayi Mwenyezi Mungu. Karina ukufuru. Ngaridjo amini zo werewa. Mwenyezi Mungu, Mtrume Musa hamba kapvatsi tabu. Eka shahula shidja, kapvatsi tabu. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, ونزلنا عليكم المن والسلوى. Ndi Qur'an, Qur'an. ونزلنا عليكم المن والسلوى. Mwenyezi Mungu hamba tsimpvesheyani nyama ya mabwantsi, yaani mabwantsi, yaani zila nyonyi zila nyama ndjema. Yaani mbe mbi wao. Yaani nyama ya nkuhu, nyama ya nkuhu, nyama ya mabwantsi, mabawa, nyama ndjema ndjema za mabawa, mabawa ndjema. والسلوى، والمن، na ndjizi, miel, na ndjizi mwema yakaudjiva. Mungu hawapvesheya ze nyama zila ne ze ndjizi, zilo mbinguni. Wawono ze meza pvo zidjao, ne shahula pvo shabaliwe, Banu Israila, tsizo, oh, tsizo. Moussa, il est fort. Wanisa, Moussa, tu es fort. Moussa, tu es fort. Tsizo, Moussa, tu es fort, tu es fort. Musa, hawo, eshahula shidzo. Wali ye ndjizi, wali ze nyama, wale mabawa, wadjiviwa, wadjiviwa. Musa hamba, ina mstaghfiru, ritubiye Mwenyezi Mungu, yeke pvanu ndo mwiso, zihise. Banu Israila wamba, raha. Raha, wana haramu na budja. Badi Musa hawono maono, tsi bure pvo Mtrume yamba, Mungu narehemu mwanama Musa, ba eka makafa hayawono. Dani, Musa wo yawono makafa. Epvanu nganyi pvanu, pvanu pvahavu kunele bala Firauna. Apvasa handja harimwa baya dziro la sa tsena. Undanyi, linu baya. Linu baya la sa tsena. Banu Israila raha, raha. Epvanu ngamwandzo hindri tsena. Wamba ngarandzao Mungu yarereye nguo zalo mbinguni zidzube. Nguo, nguo. Haina mndru yedjuha watasi, rehundre ngapvo costume, na nguo, na nkandu, ze nkandu zahe ndjema, ze nkandu, yaani exemple costume, tsi costume sha kusoma, ndjema, nguo ndjema. Yahundre ngizo ya. Yahundre ze nguo zahe ngizo ya bono kuma. Nguo ndjema, ndjema, ndjema. Zike, yadjo tubiya ri ami. Musa hamba kapvatsi tabu. Musa haomba Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Walala. Wadjuha watasi. Haina mndru wadjuha watasi. Haparisa ngena nguo ndjema hosoni mwahe. Nguo. Haina mndru hodjuha tsoparisa pvo mlango dju hahe ye nguo ile mbeziwa. Ngiyo kiasi yahahe, nge hama yende yayisonya, c'est même taille, même chose. Kapvatsi hata mba différence. Hama yende yatsoka usonya lekeze. Haina namna mndru yakautsaha ye nguo, itsodje namna wakautsaha. Itsohudja ye namna wakautsaha, basi itsodje namna wakautsaha ze nguo zila wizo. Wadjuha, wapvaa zila nguo ndiso tembea. Mtrume Musa alayhi salam, haroha. Kwa warantsi ne ze nguo. Haroha. Hakenda yahadisiya na Mwenyezi Mungu, henda harumwa mlima wa Jabali Tur. Kwa hiyo karibu na mlima wa Jabali Tur, honda hula Madiana, hula liyo, hula Sina. Mtrume Musa henda harumwa mlima wa Tur, ngondo hadisiya na Mungu. Wala Banu Israila, warenge mbuzi, warenge dhahabu, waifanya forme ya mbuzi, wandiso yaabudia, waifanya Mungu. اتخذوا العجل. Ye Kur'ani ileza, اتخذوا العجل. Watsorenga mbuzi au gondzi, wandiso liabudia. Undani. Banu Israil. Musa hende. Warenge gondzi. Baribari. Wende swali abudiya wafungu. Allahu Akbar. Wende Mngu hatru. Baribari. Mgondzi. Ipvanu zinu, ipvanu kamdjaone shahula sha lo mbinguni sha dzuba. Wala mwana buda. Ipvanu kamdjaona yema. Pvanu ntsumwelewani, pvanu ngwambao dje. La hawla, pvanu ngwambao. Pvanu ntsumwelewa hadisi, pvanu mrende. Warenge gondzo ndiso la mbudiya. Mtrume Musa hadja, haparise hadisi ila. Ipvanu mfanya. Mrenge hi, mkawabudiya mbe. Mwabudiya mbe na mbuzi. Sha kamtsuabudu Mwenyezi Mungu yanika ze miujiza zinu pia. Wamba isha bo Musa, pvanu ngasina nyora, ngarandzo mba madji rinwe. Ne madji yanu katsurifai, ngarandzo madji spécial, ngero djo hurépondre le suala ilo. Wamba dje, pvanu mwabudiya mbe na mbuzi. Wamba isha bo Musa, eka ngo wandzo rehwishile hadisi yaho yo randze, pvanu ritsaha madji, be tsi nde yanu rinao madji ya qualité. Wangaliya bwe lilo pvala, bwe, waka bwe, bwa bwana pia, wamba, amba le bwe lila pvwarohe madji pvala rinwe bo Musa randze. Riwone ka we mtrume wa kweli. Ambiya le bwe lila, bwe pia, bwe, pvwarohe madji. Mwenyezi Mungu ambiya mtrume Musa, meri, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Ze miujiza tsizo zandisa, zahe mbuda Musa, ze miujiza, zile miracle namwambiya, za Musa. اضرب بعصاك الحجر. Musa, renge mbuda haho nde bato, bato. Ureme le bwe lilo. Mwenyezi Mungu amba, فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Le bwe lila lipasuha mbidi 12, litsobuwa tiyo tiyo, 12 tiyo. Ilo bwe, pierre. Mwenyezi Mungu amba harimwa Kurani, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Rema ile bwe, mbuda, ureme le bwe. Harenge mbuda, rema harimwa le bwe. Mwenyezi Mungu amba, فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Le bwe lila litsopasuha libuha tiyo 12 ya madji. Tsi madji yaka hunu duniani, tsi madji yahe ardhwi, tsi madji ya mbinguni, madji spécial yatsotolwa ni Mngu harimwa le bwe lila. Wanwe madji yala hata wakura. Wamba ye Musa, wamba dja pvapvo rinwe madji. Wamba, ipvanu ngamfanyao mana mtsuabudu Mngu. Wamba ishiya. Musa hamba, namdje ritsunguwe 70 personnes. Rende ho milimani ratubiye ristaghfiru Mwenyezi Mungu. Mtrume Musa hamba, namdje ritsunguwe 70 personnes. Ndo wema, ndo waroho Mungu swafi harimwa nyi Banu Israil. Namtsunguwe emawali, ndo waroho Mungu, les purs. Tsidji mndru amba les purs ou les pieuses, plus. Ndo waroho Mungu. Ye Banu Israila wundjiliana. Watsunguwa owaroho Mungu. Ari wala ndo waroho Mungu. Wawo ndo mawali swafi. Wo ndo walo ne imani ya kweli swafi. Ndo waamini Mungu swafi. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kurani. فاختار سبعين رجلا لميقاتنا. Mwenyezi Mungu haeleza harimwa kuyo aya Kurani. Mtrume Musa hatsunguwa 70 personnes, wadje wende watsahe samaha oha Mwenyezi Mungu. Musa hamba, Mungu hatsidjuwe rehaba ya, ze miujiza mwatsaha nezo mwatsaha Mungu hamnikani, mridi mwabudiya mbe na mbuzi, namtsunguwe wandru waroho Mungu, djende ratsahe samaha. Mwenyezi Mungu hamba, فاختار سبعين رجلا لميقاتنا. Watsunguwa 70. Wadunga wo na Mtrume Musa. Wasaba ko mdjini. Wamba namrilinde sisi, roho Mungu, rende ratsahe samaha iho riredjeye. Musa hadunga ye nawo. Wawaswili harimwa wo mlima wa Jabali Tur. Mtrume Musa hambiya Mwenyezi Mungu hamba, ya Banu Israil, nyi ndo watukufu mwatsungulwa mroho Mungu nganyi 70. Naridjuse mihono. Harimwa mlima unu rilo pvanu, ba hundi ngodja ne hima ne hadisi mi na Mungu. Aritsahe samaha Mungu ye msamihini. Ye Kurani yamba dje, قالوا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Wala mengu mfukare wala wambiya Mtrume Musa ukana, لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Karina uamini zo wambao bo Musa. Uka hari we ndo dja hunu we hadisi na Mungu ye hupara we muhadisiza. Karina utsaha tauba pvanu, حتى نرى الله جهرة. Yo Suratul Baqara. Mpaka Mwenyezi Mungu haroha en personne. Rimono djau he matso. Mwenyezi Mungu wo yari rimone, yarambiye ukana mi nde Mungu wa Musa, na mbeha Musa, na mnitsahe tauba na samaha, basi eka rimono Mungu wahaho bo Musa. Harambiya, ngaridjo utubiya ristaghfiru. Sheka karidja mwona Mungu wahaho bo bo Musa, wena ndrabo. Tsidja uri ndo ramba nkalizi na batani. Udja uripve harimwa milima na tsi ndrini, urifanyisa sinema. Harina djera tubiye harimwa mlima na tsi ndrini. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wanarama na udja. Undanyi. Undanyi. Bese nyi ndweshe Mayahudi. Undanyi. Undanyi. Pvanu nganyi pvanu bo watukufu. Undanyi pvanu. La hawla mimi. Ha? Wambiya Musa, قالوا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Wamba karina huamini mpaka riwono Mungu djau live, live, live. Eka Mungu kadja roha live ramwona bo Musa karina humuamini, wena ndrabo. Na wala ri ndo waro Mungu, eba bo walo ho mdjini watsoura Mungu, eba bo ngodje. Bofu, pvanu wanu ndo waro Mungu, pvanu ari, pvanu eka djau, ari pvanu wanu nde mawali. Ari pvanu wanu ndo waro Mungu. Pvanu wanu ari wandru walo na imani. Yapvo ngodjo walo mdjini zo wadjo hamba, ntsudjuwa wadjo hamba dje. Eka pvanu wanu ndo walo na imani. Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani Suratul Baqara, bari, فأخذتهم الصاعقة. Mnyezi Mungu hatsopveha, hapveha radu, udjuwa radu. Hapveha mba hindru yalo mbinguni na mamndro, edjuwa wafu wontsi piya. Na haramu. Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, hamba فأخذتهم الصاعقة. Watsofa wontsi piya. Bo wamba le kalima loka karitsu amini bo Musa uka ngapvo Mungu, na bo waono ze miujiza izo piya, werwa shahula shalo mbinguni, werwa djau, wavukishiwa na Firauna, ye bahari pasuha, wapvire wa ze miujiza izo piya, wawodo, warudi wambe ka kwatsu amini Mungu ngwandzo mwone. Mnyezi Mungu hamba, فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Suratul Baqara. Hamba, Mungu hatsopveha radu. Hapveha mbada kome na shintru na moro ulo mbinguni, utso warenga wontsi piya wafu, direct. Basi hata wadjo hufa wontsi piya. Mtrume Musa hadjuse mihono hamba, ya Allah, watriye roho. Tsina usubuti niredjeyi harimwa omdji. Ye Banu Israila ngwadjo hamba, tsika ukusudi niwauwe wafe owatukufu wawo. Mtrume Musa hamba, ya Allah, watriye roho. Tsina usubuti nirongowe, ngwadjo hamba ila stratégie nafanya narenge owatukufu nakaudja niwauwe, watriye roho. Beka usa uwatriya roho. Apvasa, ngwadjo ustaghfiru, ngwadjo utubiya, ngwadjo henda ho mdjini wende wahambe izo waona, neka wamba izo waona, ngamiswili omdjini ngwadjo utubiya, ngwadjo amini. Mnyezi Mungu ngwambo harimwa Suratul Baqara, bendeni, ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Mnyezi Mungu hamba, tsirudi tsimtriyani roho. Badi Mungu na irumbi. Badi Mungu na irumbi. Mungu hamba, tsirudi tsimtriyani roho. من بعد موتكم. Baanda mwahafa. Mungu hawatriya roho tsena. Kadja watriya roho sa ndzima watsudjuwa mba zila ndrabo wala wakwasiuha. Mungu hadotriya roho mdzima mdzima. Hatriya roho mdzima, hadjuha. Ngudo one wapvili pvo yatrilwa we roho yedise mindo, yedise djau, yedjuha. Ayi, wala wafu. Wala wafu. Halafu ngudo angaliye wapvili. Mungu hadotriya roho mdzima mdzima. Ili wado ona, watsudjamba kabla wakawasiwa. Mnyezi Mungu hamba, ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Tsimtriyani roho ili mdjo ushukuriya. Basi pvo watrilwa ze roho wontsi piya. Mtrume Musa hamba, naritubiye riredjeyi ho mdjini be Banu Israila ngerilindao. Basi pvo wadungana na Mtrume Musa wawaswili ho mdjini. Owandru wa mdji wawauzisa. Ye mmono mba habari iho. Ye mmono mba ndrongo iho. Ye ngamdjuwao izo wandru wanu wahamba. Ngamdjuwao eza djapva. Très dur. Yeza djapva. Pvo wala wenda wahafa watrilwa roho tsena. Basi horedjeyi ho mdjini, wo mdji undjiliwa, ngwandzo formation. Ye ngamdjuwao eza djapva hazala wana. Mtrume Musa triya ndrwe ceinture. Mtrume Musa triya ndrwe ceinture ba kweli hugabili mabaya. Ye ngawambao dje Banu Israila pvaha. Pvwaroha mndru yadwambwa Balaam ibnu Baura. Ewo hindo pvi tsena pvaha bo fundi. Pvwaroha mndru harimwa e Banu Israila yadoparwa Balaam ibnu Baura. Musa, ye situation pvanu ngiyo très grave. Balaam ibnu Baura. Ye Banu Israila wahime. Ye bwana wavu atsamba wo havumbulwa harimwa e Qur'an. Aya za Qur'an zimvumbuwa. كمثل الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فكان من الغاوين فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Balaam ibnu Baura, face en face, ye na Mtrume Musa, ngapvo débat. Mngu narinike za heri, yarinike maesha mema, yarinike unono, na mariziki mendji, yarisahilishe ze ndrongoo zahatru. اللهم الحمد لله، لك الحمد، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم سهل لنا أمورنا، واقض حوائجنا، واستر عيوبنا، وفرج همومنا، ونفس كروبنا، واقض جميع حوائجنا. اللهم يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تذرنا فردا أنت خير الوارثين. ألف بين قلوبنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها، أرحم الراحمين. سهل لنا أمورنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، استر عوراتنا وآمن روعاتنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزقنا رزقا كثيرا. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا تشمت بنا الأعداء. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. وارزقنا حسن الخاتمة، واغفر لنا جميع ذنوبنا، وادخلنا جنة الفردوس، واغفر لنا ذنوبنا مع آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا، وارزقنا حج بيتك الحرام، وزوار قبر نبيك عليه السلام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.